Memiliki bentuk kotoran yang bulat dan melingkar, dari ombiokan dan dalam jangka waktu cepat menjadi jinak. Perkutut ini selalu banyak minum, namun tetap sehat dan juga lebih sering berbunyi di pagi hari dan sore hari. Ingkang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu salam sejahtera bagi kita semuanya, sobat. Kali ini kami akan menyajikan tema ciri umum perkutut lokal mudah jinak berdasarkan pengamatan dan pengalaman sesepuh kami. Perkutut adalah sebuah kelangenan orang Jawa, sobat. Ketika dalam rasa batinnya mendapatkan sesuatu yang positif di kehidupannya Hal itu merupakan kebahagiaan batin tersendiri Namun, sebelum kita ke pembahasan yang lebih jauh lagi Jangan lupa subscribe sobat Bagi sobatku yang mungkin baru pertama kali menemukan channel ini Agar keberkahan berlimpah mengalir di kehidupan Anda Melalui doa-doa kami Amin, amin, ya robbal alamin Baiklah sobat, Masyarakat Jawa memiliki keyakinan bahwa pulung atau keberuntungan adalah hanya terdapat pada perkutut lokal saja. Kenapa bisa meyakini hal ini sobat? Tentunya yang mendasari adalah cerita tentang perkutut Ki Joko Mangu, yaitu perkutut yang dimiliki oleh Raja Majapahit hingga berjaya pada eranya masa itu sobat. Dan Ketika perkutut Ki Joko Mangu ini lepas, saat itu juga pulung atau keberuntungan kerajaan Majapahit hilang, sobat. Nah, sobatku, ketika kita memiliki sebuah perkutut khususnya lokal alam yang susah dijinakkan dan jarang berbunyi, bisa juga menjadi salah satu faktor tidak tenangnya batin ini. Kegundahan dan gelisah bagi kita sebagai pemiliknya, hingga berbagai cara pun sudah kita tempuh untuk menjinakkan perkutut kita. Nah, sobat, sebelum Anda membeli atau mendapatkan perkutut lokal alam yang liar, ada baiknya sobatku semuanya bisa menerapkannya. Pada pengalaman dan pengamatan-pengamatan kami, akan tetapi hal ini tidak menjadi pedoman syarat mutlak dalam mendapatkan perkutut yang jinak, sobat, karena kami yakin semua memiliki pengalaman dan pengamatan yang berbeda untuk diketahui. Baiklah, sobat, inilah pengalaman dan pengamatan kami terhadap perkutut lokal alam liar yang kami dapat dari ombiokan dan dalam jangka waktu cepat menjadi jinak. Yang pertama adalah kotorannya berair. Penjelasannya adalah, menurut pengalaman kami, ketika setelah membeli perkutut lokal di ombiokan, beberapa perkutut kami yang memiliki ciri kotorannya padat tapi mengandung air, artinya. Terdapat air bening di sekitar kotoran perkutut tersebut. Pengalaman kami, perkutut tersebut selalu jinak. Dalam hal ini, bukan berarti perkutut itu sakit, sobat, karena ini sudah kami rawat lama dan selalu berair. Jadi, kami ulangi, kotoran berair ini bukan berarti sakit karena kalau perkutut sakit pasti kotorannya encer putih atau kotorannya mencair berwarna keruh kecoklatan jadi kita harus bisa membedakan kotoran perkutut yang sakit ataupun tidak sebat dan yang kedua porsi minum lebih banyak Perkutut ini selalu banyak minum, namun tetap sehat dan juga lebih sering berbunyi di pagi hari dan sore hari. Beberapa perkutut yang kami dapat selalu jinak. Salah satunya, perkutut tersebut minumnya banyak, itulah yang menyebabkan kandungan air dalam kotorannya juga banyak. Sobat, masyarakat Jawa menyebutnya perkutut katurangan Banyu Panguripan. Satu ranggan banyu panguripan adalah ciri mati burung perkutut yang dilihat dari sifat perilaku burung perkutut tersebut, yaitu memiliki ciri mati apabila tidur selalu nangkring di tempat minum. Maknanya, banyu panguripan arti dalam bahasa Indonesia adalah yaitu air kehidupan. Perkutut ini memiliki aura yang dingin dan tenang, dikarenakan sifat dan karakternya selalu berada di dekat tempat minuman. Dan berkarakter suka minum, sobat. Dari hasil pengamatan dan pengalaman kami, katurangan Banyu Panguripan yang selalu mendiami tempat minumnya dan meminum airnya selalu banyak setiap harinya dapat kami simpulkan perkutut ini mudah jinak atau mudah beradaptasi dengan empunya. Kemudian, yang ketiga memiliki bentuk kotoran yang bulat dan melingkar. Hal ini yang kami sebutkan tidaklah mutlak untuk sobat terapkan dalam mencari perkutut yang mudah jinak, sobat. Hal ini hanya berdasarkan pengalaman dan pengamatan pada beberapa perkutut kami yang tiba-tiba saja jinak dan memiliki karakter yang sama. Ciri perkutut kami dapat dilihat pada kotorannya yang membulat dan melingkar kecil. Kami meyakini bahwa perkutut tersebut mudah jinak. 4. Sering berbunyi di pagi dan sore hari. Ciri selanjutnya adalah walaupun perkutut tersebut lebih banyak minum akan tetapi untuk masalah suara dan bunyi juga kerap terjadi, yaitu selalu berbunyi pada pagi dan sore hari. Ketika perkutut sudah selaras dan jinak, tidak menutup kemungkinan perkutut itu mengeluarkan anggungannya yang merdu sebagai tanda kondisi kenyamanan pada perkutut tersebut. 5 memiliki bentuk tubuh yang lebih kecil. Ukuran perkutut kami yang sudah jinak memiliki bentuk tubuh yang kecil, bisa dibilang katurangan muncis sobat. Ukuran perkutut yang kecil rata-rata mudah jinak dan mendoro pada pemiliknya. Banyak penjelasan tentang tuah katuragan muncis, sobat bisa pelajari dahulu. Nah sobatku, dari beberapa ciri perkutut yang sudah jinak, menurut kami dari beberapa pengalaman dan pengamatan kami, semoga bermanfaat dan menambah wawasan kita semua. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa kembali.